Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang ada di Desa Watu Kenong. Desa Watu Kenong ini masih ikut daerah Pelandaan, teman-teman. Pelandaan Jombang, Jawa Timur. Kita akan melihat sebuah batu yang konon warga sini tuh dibuat punden. Tapi watunya itu besar-besar, teman-teman ya. Saksikan video saya. Akan melihat sebuah watu kenong ya. Konon katanya warga sini tuh dibuat punden ya. Kita akan melihatnya. Ini batunya besar sekali. Monggo Bu, ini dibuat punden sama warga sini, teman-teman ya. Kita lihat ini di atas gunung, teman-teman. Kita lihat batunya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini teman-teman ya. Ini batunya ini. Nah. Nah teman-teman, ini batunya besar-besar teman-teman ya. Ini konon katanya ini dulu itu bisa berbunyi sendiri batu ini ya teman-teman. Makanya dikasih nama Batu Kenong. Ini masih ikut daerah Pelandaan teman-teman ya. Ini lokasinya ini tinggi sekali teman-teman. Dan ini Pak tukang itu. Ini punya Pak tukangnya itu ya. Ini batunya ini seperti ini teman-teman. Besar-besar batunya sekali. Besar sekali batunya. Kalau kita lihat dari atas tuh kayak gini. Ini batunya ini buat punden orang sini. Kalau ada yang punya hajatan itu sebelum pas waktunya menjelang hari raya itu sudah ke sini membawa dupa. Ini kelihatannya ini watunya dari bawah ini kayak besar sekali teman-teman, kayak di atas pegunungan yang sangat tinggi sekali ini. Nah di situ tempatnya teman-teman, kalau orang mempunyai hajat itu di situ membawa apa katanya ya, adatnya orang sini tuh kayak membawa apa itu ya, telur ya, cok bakal itu teman-teman. Nah itu di lokasinya sangat indah sekali, sejuk sekali lokasinya teman-teman di sini tuh. Tinggi tempatnya ini, tinggi sekali. Saya ada di bawah ini. Dan pundenya teman-teman ini di sini tuh tempatnya sangat mistis sekali katanya. Tempatnya sangat mistis sekali ini. Ini buahnya, tumbuhannya juga besar-besar sekali. Dan sini sampingnya itu ada bangunan itu jembatan yang ambrol. Ya ini habis dibangun ini. Katanya kemarin tuh terkena banjir dan sekarang dibangun sama masyarakat sini. Akarnya juga banyak sekali. Dan batu ini tuh buat punden orang sini, buat ya punden orang sini teman-teman. Dilihat dari bawah itu tempatnya itu tinggi sekali ya.
teman-teman ya, sahabat Gudel Desa. Dan ini batunya ini saya ada di sekitar jalan ini, dan di sini tuh tempatnya sangat indah sekali. Dan ini juga ada bangunan proyek yang katanya itu longsor. Ini batunya ini besar-besar teman-teman ya. Ini terdapat di Desa Watu Kenong. Tuh bagus sekali ini. Tempat ini tuh disakralkan oleh masyarakat sini. Batu Kenong ini. Konon katanya dulu tuh bisa berbunyi di sini tuh. Gnung gnung. Makanya dinamakan Batu Kenong. Dan di pinggirnya sudah persawahan teman-teman ya ini. Sawahnya sangat indah sekali. Daerah sini tuh daerah pegunungan teman-teman. Makanya itu tempatnya sangat sejuk di sini tuh, sejuk sekali. Ini saya menyuting dari bawah ini. Kalau dari atas kelihatannya itu tinggi sekali. Warga sini tuh nggak ada yang berani, itu bahasa istilahnya itu menduduk batu ini, karena ini tempat sakral ini teman-teman ya. Kita berjalan menuju pundennya. Pundennya itu ada di bawah. Nah, itu teman-teman, itu pundennya itu kelihatan besar sekali pundennya. Dan saya ini lagi di atas sungai. Ini sungainya ini tinggi sekali ini. Di jembatan ini, jembatan cadangan yang sampingnya itu sudah dibangun. Kita lihat dari sini tuh tempatnya sangat tinggi teman-teman, itu ada orang kelihatan tinggi sekali. Oh, di bawahnya juga sungai ini. Gembluwidik sungainya. Tempatnya sejuk sekali. Ini buat berpacaran masuk di sini tempatnya itu. Indah sekali ini. Sejuk sekali tempatnya di sini tuh. Daerah situ itu bundenya teman-teman. Ini jembatannya ini yang jembatan cadangan ini dari besi ini. Gerumbiang suaranya. Jadi itu teman-teman, itulah tadi video dari saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.